Hanke bahai tongbai Facebook teng tongo hut badam ni salpai ke Facebook mang berang ni profile check kai tongo na asik lubita ang ni buchika oloke atom rong sare manglak last to ke anonto hairok ngana na difiava afro ke mukhang punuk na jaka tonglak bihik ni dikene bisingo chup chap habai ma tongana musok sky mb Nini manta masuk dartisa ang Facebook avri rong ni profile check kaiva are dunia ni 100% Facebook thungna chilarok ni bisingo 70% chilarok jotto bori rong ni profile no check khai khai tei hi hello hini chat khai wang saimano tei baki 30% rok bo so ami taibia amorok bo same amte haino haipana amorok ni kicha komta brok ke besrbak memes tei a ke pungnai videos no share khayota buji khnavle hai re nangani kokno buji ako ang ba Facebook ni uncommon mung chinai tongle I abuna mo sable uncommon mung bunai tei buri rong ni profile bu check khai tongle nang buri rok ni jimi able chila rok ni vamti uncommon mung tongo hai phano nang buri rok ni uncommon mung no bisi check khayo nang bai koksa wai nakre Facebook uninstall khaya ko wai kisa khi wai to ko to kan tang ya tare wi tong ma chao dugan kana ni lama tei buri sikli rok no gari ka wi thangma nu kan ke abono tei dol ke salai wansuk lai sraptane bege gf te future wife lamai bakchodi khailana bage dukan thana hin kwatana norogai bora vai koksa hoi chugia ayang ya kayang je kuno no tei manusa hoi tongo tangkang public rok norok bunuguni tongna आजकल Facebook je activity ingi tongmarok no baksaba darti mem share khai muni mungno baglayo baksaba a ke pungnai videos no chalakari oi share khai buino bongni nijini family member hayake public place nai re oi lachima sincha khairi oi tongo tei baksaba Facebook ni username no extreme level ni uncommon mungslamna bagi wansukui tongo tei baksa henke slamai bo tongo henke tini sing abo hai mungrok no nailai henke faidi o kogrong no left side to ni oi right side thangla sinai bukha sitra brei abo hai borok rok jefrupano buini sele alada level tongna musungjago tei borok wansugo Facebook o buini sele uncommon mungrika henke no angbo buini sele uncommon engnai hinai fiava yang reality o khobule voivono musmunayo meme slamjago WhatsApp status rok rijago tei bukbang ma jatre podok khaijago oi bukha sitra brei ang bai amti sajak marong no bukha otatai difiava akon ang amti sa hanile boboro bukha tiya tongnaiba je jakao bini mungse bukha sitra brei hinkeba engka siksalia bonotei loke bukha sitra ke wansuk tombowana gundi brei mental bo gundi bo phone tisa mental bo phone abono klai kok bai sana thangke town rokni goli wori kichik michik chumi beranai kobor gundi hinota sak to busubo gunding saka apoto sana se kok korika norok kunu jaga rok jodi keba bai bezal lok ngi tongka hinke norok o gundi brinyo nongni logi wotelang thangmano afro bononu ke henke na obejal khane rok chupchap sirok khitung tola khiklai kharma ke kharima thangbainai ang je bini fb username no nugi bujimani bo komse kom 10-20 jon rok no ke easily bokrok phatri wi rokono bukuna haima tongo chilarok norok bono permission chara messenger ti rogo rong ngi fana video call ok takai difiava haya ke ulo rogo nai to gei bong friday bujak ti fan bujak mano aino se bo gundini bisingo bo teisa mental phone bini mung rongo nugi na anke to kiriwi kesama botra chi thai tongka brei hamchak ya chila do nang brei hamchak ya wi tongmang ka henge to kaham kokno haifana ang je bujimani dunia wa amde chilaro kuskrita joto non ji sake fana masaya masana masma hamchak na yabo haifana o fb account malik ke abono gosia yang reality o ke bole borno bisi buri rokno unlimited text rokhaina reply rijak yakheno hi hello sexy reply ride o cholika haida nini number ride akotai text khalia attitude ganang buri rokno hinei last to ke kaisa angry emoji riwi hornai rok omorongota saka ke suami bising ke harami engmarang sar de bujika public rok bewa kobiane ada jotto no saimano mai saya brei neng khoroksa mai saya jat brei sibon hinge neng bahai kele asuk din banjui tori logui siklengai tini Facebook fai aba ke mungri tongi man kahino कौन है ये लोग कहां से आते हैं juta kaya brei ang je nugui phaimani tabuk sik jorotei juta kaya jat buri rongo nus nungya kho iko cover jigma buri rongo chimi nukhata henke boto cover jable boto kahamno amo se boka Facebook ko phaise amo high level ni bakchu dikhai tong phayo yang level ni profile no tapung check khaina khange tapung no manjagana hai phone ang check khailia tangi henke profile check khaina kam ania abo tema sanise mane o video surung pur je kok sanai ebini kam sabo ani kamya bunti wansu ba amo amti hai mung rungno ba asir nem sung jakbai kya chabai manlia on nibban birong to mung rokno mungnu khada omoto kaisa fake account hinai jotto no saimano haifano 1 minute ni bagi omno ko hinai wansugui ani kokno khana grade mo borok buibai ni mungta mo hini sinja kangke bini ansta mongnai uskolor teacher rok bai hoit bujade nin mung sade hini singjak ke bo afro tam hini sanai
Mo borok beri lani rina thangthani rogo a beri bai nini mung tamo hini singjake bo afro tamo thanai jista ke fano bui bai thapra rijanga lama mangota bini iko nukhada ihe omo hai ID rok no bo borok kholokhinu papare dunia o behiya lupchala cherak bangma sukano onek online dunia o phai sede se tabake borok bongni behiya girino prochar khepesibo hinke obo hai ID rok nanya thake to kabangma mannai Facebook o hai fara ang asik check khali abono hinke tini bage videos asikno hinke mo videos nai baka hinke share khadin rok je share khaimansak Facebook group WhatsApp group je tongma jaga bojuru jaga share khaidi tangi hinke ang bo famous rok na musung khable hinke phai tongo next ros video to so bye